Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ssawwaɣ-d yiwen n rruz bnin mliḥ mliḥ, d afurru ad sfurreɣ. Ad teḥwiǧem daki yiwet n tmeqqunt leḥcic n ccerba, yiwet n lmeɛdnus, akka ad teḥwiǧem yiwet n tfelfelt. Tzemrem ad tesxedmem tazeggaɣt, snat n tḥebbuyin n ẓrudiya, taḥebbuyt n tebṣelt, taxsayt, la courgette. Tura ad ten-id-gezmeɣ wiki yakk en petits morceaux. Ad teḥwiǧem daki 400 grammes n rruz, ad ssirdeɣ. Ad teḥwiǧem daki tameqqunt n sselq, ayaki d-gezmeɣ en petits morceaux. Yella wayen nniḍen daɣen. Ad teḥwiǧem daki xemsa n tfednin n ticcert. Ad teḥwiǧem tlata n tferrawin n rrend. Ad teḥwiǧem 200 grammes n tǧilbant. Win ur nesɛi ara taǧilbant yezmer ad yuqem lḥemmeṣ. Tesɛam daki snat n tjuɣlin, deux cubes, un cube de bouillon, un cube winnat n ṭumaṭic concentré. Daki, ma yella tuqmem tin n tebwaṭ, tuqmet kan yiwet n tejɣelt, parce que teqseḥ. Taki imi n wexxam, ur teqsiḥ ara, u telha mliḥ i la santé, zeddiget. Donc, voilà. Ad teḥwiǧem daɣen 300 grammes uyaziḍ, ad bḍuɣ en petits morceaux, ad t-id-qliɣ, ad as-rnuɣ d aneggaru. Mais rruz-agi d afurru ay ifur, s lxeḍra-yagi yerkul. Alors tura, ad ten-id-heggiɣ, u ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Sɛiɣ daki tijɣelt n lemleḥ, nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan, wayeḍ n lkemmun, wayeḍ le gingembre, ad s-d-rnuɣ nnefṣ n tejɣelt daɣen curcuma. Voilà. Cuṭṭaḥ les épices-agi. Akka. Wiki yakk ad as-uqmeɣ. Ma yella d ayaziḍ ma teqliɣ, ad t-qliɣ kan weḥd-s, parce qu'il y a suffisamment d'épices daki. Voilà. Ad teḥwiǧem daɣen nnefṣ n lkas n zzit uzemmur. Ad d-yas top n rruz-agi n wass-a. Aql-i gezmeɣ-d lmeɛdnus akked leḥcic n ccerba. Akka. Ad teddmem yakk lxeḍra-yagi, akka ad tebḍum en petits morceaux. Akka. Lxeḍra-yagi yakk i d-ddmeɣ, il faut la couper akkaki. Ama d ẓrudiya, ama d ifelfel, ama d tibṣelt. Voilà, comme ça. Atan tura gezmeɣ yakk lxeḍra-nni. Ad tt-smireɣ ɣer daki, tibṣelt-agi. Yakk lxeḍra, yakk, yakk, yakk. Akka. Ad d-rnuɣ ṭumaṭic-nni akked le cube de bouillon i lbenna. Ad d-rnuɣ wigi, les épices, akked ticcert. Ad s-d-rnuɣ nnefṣ n lkas-nni n zzit uzemmur. Akkaki. Ad d-smireɣ rruz, ssudmeɣ-t seg waman. Yakk d tǧilbant-agi. Ad xelḍeɣ kullec. Voilà. Ad teddmem taseksut, ad tezwirem akka tijeɣlin, yakk tferciḍin, snat, snat akka, snat akka. Iwakken ad iɛeddi iraggen, bac ad ɛeddin iraggen ad yeww. Voilà. Ilaq ad terwim mliḥ mliḥ, iwakken ad yekcem les épices, yakk ayen i yesɛa, mxalaḍen. Akka. Mbeɛd ad teǧǧem mazal 45 minutes, 1 heure, iwakken ad yeww. Voilà. Tura yens, parce que leḥcic-agi ad yers. Donc, Tent-ččuriɣ nekkini seksut. Voilà. Tent-tugi la tettawel. Ad rnuɣ ad serseɣ tlata n tferrawin-nni n rrend, akkaki, ad iḍleq. Ad t-ɣummeɣ akka, ad t-rreɣ ad ifur. Tura ad ddmeɣ sima yewwa-hi, ad heggiɣ ayaziḍ en petits morceaux, 300 grammes. Akka. Ad t-bḍuɣ en petits morceaux, ad t-id-qliɣ avec un peu de sel. Mliḥ kan, uma as-uqmeɣ. Parce que mbeɛd ad xelḍeɣ yakk d rruz-nni. Rruz-nni atan teẓram yeččur, yesɛa les épices, yesɛa kullec. Voilà. Je préfère waki. Voilà, akka en petits morceaux. Ad s-d-uqmeɣ ciṭṭaḥ n lemleḥ. Akka. Ad ruḥeɣ ad t-qliɣ bac ad t-rnuɣ i rruz-inna. Voilà. Bon, mazal le poulet yewwa, atan. Zzit yakk akkaki. Yewjed, ad ddmeɣ tura rruz, parce que ula netta yewwa. Aql-i smareɣ-d tuggi-nni. Taseksut, ad s-d-kkseɣ tijeɣlin-agi. Waki bac ad iɛeddi lefwar-nni, ad yeww rruz. Akka. Voilà. Ata. Waḥed rriḥa. Cḥal ibnin. Ssarameɣ ad terḍem. Attention, ad teǧǧem, ad tettɛaraḍem. Voilà, qmeɣ-as-d akken ki 300 grammes. Yezduq da. Après kunwi, akken i wen-ihwa. Ayen i wen-ihwan. Akka, akka ad yexleḍ yakk akka. Oh. Il est très bon. Très bon. Wayaziḍ-agi tzemrem ur t-id-trennum ara. Kul yiwen acu i yebɣa. Mais yelha ad t-id-trennum akka, akka ad yesɛu lbenna. Voilà. Il est très bon. Ad teččem. Ay, ay, ay. Yani, deg-s leḥcawec, lxeḍra. Muqlet, muqlet. Voilà. Il est très bon. Voilà, atan yewwa rruz-iw d lxeḍra yakk d sselq s uyaziḍ. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo-yaki. D rruz bnin mliḥ mliḥ di ccetwa, di lweqt-agi n ccetwa, akka ad t-yečč bnadem yeḥma. Ssarameɣ ad tpartajim, ad ken-teɛǧeb. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.